martang yang mahita. Dami ni batana sumurung siyan saluhu na roham, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tukatay. Amen. Hata ni di batari hita, ima na tersurat di buku Parjamita bidudua ayat 4:1 ayat 10 sada tangyo kamu mahatani di bata. Dungi hupabal gama akka hapadeaku hupauli diau akka bagas bolon jala hupukka diau akka porla anggur hubaid diau akka porlak dohot paredangedangan jala husu atu sihau akka namar parwe maragam-ragam hubaid diau akka tobat mamornohi hau suanan akka narugun martuburi hutu horma akka hatoban bawa dohot boru-boru ado huku diaku naponso akka natubu di jabukun tole muse akka punguan lobu dohot biru-biru gumodang diaku sian salhu jolma akka na jumolo sian aku di Jerusalem hupaguk huhut diahu perak do sere do artana arga sian raja akka na pulik duat hupilitku diahu akka paret di bawah do boru-boru bahin hariburon di jolma manusia tole parinaan tual lain masai torop jadi tumibul jala umur ahu sian saluhu jolma akkana jumolo sian ahu di Jerusalem ho do huhut habis taraku diahu manang sadia pe na dipangido di mataku dang huatoi dang hutio pirohakku mangololoi na Salomona aitung nalasitu turohakku mida saluhut pabahenaku jala idot tong jabarku sian saluhut ulog ala idukku bereng saluhut pabahenaku akkana binahen ni tangakku rodi hangaluton akkana di hutaon laho paulihon idama laho sal pudo saluhukna jala mangyahi alugo sabik aku disi dang adok kape nahot anggo di hasianganon ima sahakna dia mau kadonga saha porsiaom adorang sahupai baheba turpukon tuhita saluhukna humulai ma marhite sada barita mardonga poda ima adong masada raja na terkenal na ujui di sada luat raja na margoar Alexander na terkenal malo bisuk namora na hebat alai pedek do umurna 30 tahun modding ma rajai alai adorang somodding rajai adong masai uli berengota na di pasai ibana songon pesan tu panglimana ima pesan di pasah tu panglimane adorang somodding ibana bidok ibana molo dung modding ahu asa diulakon rakyati adong tolu di pasah raja itu panglimana na parjolo ima molo modding ahu lako manaruhon autu udean ima ia nama buan batakku ikon dokter na spesialis dokter na malo sian sudi dokter na adong di luaton paduakon
Sudi artaku mana kepeku ikut disaburuhon di sepanjang jalanon. Lako manaruhonau tuurian. Napatuluhon sada tangaku manang siamukun ikon haruar baheno muna sian PTI. Ala di sepanjang jalan asabui tangaki madada akka jolmay. Ahdo lapatan ni barito dihamok kadonga saha pursyaon. Asa pesan ni baritaon nang takas patuluhot tuhitan. Nanain dohonon ni Raja Alexanderina Parjolo. Dokter Namaloi na pistari dang bui mabain umur ni rajai gabi gajang umurna. Nang piibana na bui mangubati, nang piibana na lako mangubati akan amarsait. Alay tung sadong do huasona mabay gajang ni umur ni rajai. Napadua ko na naing patuluhonon na iman. Hepeng manang arta na pinapungupungo ni rajai. Saliling dingoluna tung subuy dui buanon na tubanoator. Alay saluhu na arta na pinapungunay tinggal dotong di hasyanganon. Napatuluhon na nendohonon na tangan na sada ima tanga siamun na madada na haruar sian potii ima na pabuahon pasrah dangadong nabui bonon na manang ahape soholan abi na pinakkene na tiki modingi alani dia makadongan ima nanaing taida sian jamita natakas na pinasaha ni Raja Salomo di bagasan turpu taon. Asat tung tapadumu me tu tema ni minggut tanamadok. Siswada do hagiot ni Portibion. Dia makadong asaha porsyaon. Tarbarita do si Salomo sada Raja Nabisu, Raja Namora, Raja Napistar, jala Raja Napatas Marroha. Bui di taida di sada Raja bidutulu ayat sia ayat 12 do ayat 10 tuling. Di kuari do buku parjami tahun ima buku Kohelet. Lapatanna sada jamita na binukuhon na memiliki gaya dohot isi na tersendiri na pinasaha ni Raja Salomo. Diputihi parjamita ido marhite na patomu-tomuhon Koheleton akana masa di hemaliang nguluna. Di keadaan, di situasi, di kondisi rodi rumang ni akka partikian. Jala saluhu ne dapat direkam panca indra marhite pakilalaan. Partinadaan dohot parbinigian. Dinaong pinapunguni parjamita jamitaon marhite kauleton sahat do ibana tu sada kesimpulan nama dok dusun alugudo saluhukna ido ben nama taida di parjamita sada ayat 2 idok sera alugudo saluhukna nama sain tuturo dang begitu murah par Koheleton mabain kesimpulan ini anggo sonaung di dasing ibana tupak tani kehidupan. Hasangapon hamuliao dohot hamorao nang ni idana.
naong dinikmati, naong didai. Salpudo saluhu ni dang margugu jaladang manahani lahumaniupi nguluon. Hira natal pidu idaon parjamiton tusada na skeptis jalana pesimis. Alay sa sitong na dadaing. Natutu di boto parjamita ido marhite koholeton nang dihajong jokon ibana namadok martiti bedo saluhuna lapatan na salpudoi saluhuna. Marhite pengalaman ni Raja Salomo taringot tungulon jalaido na taida di buku parjamite sada mutihana arga natakas di hatakon parjamita martikibedo saluhu na natino pain dang maribar tanpa terkecuali. Martitibedo saluhu na mamuka siya na tubu rodi na mardemat. Dang adong nahot mana dang adong na manotong alay temporerdo saluhu na marobas do. Sada nama saya arga taida sian buku kelaton ima ahado misi ningolutta di Portibion ahado nanaeng sipatu pauta masayulido turpukon mamurai hita asado honot tado bahwa hidup ini sangat singkat pedek dongolui molo tungsaha pehita dieak 20 tu 100 alai kodonot ta pedek dui. Lapatan na Tuhan memberikan kita kesempatan na arga. Jala dilihat di batadui asa tani mati. Jala asa totok kita mertua di ngoluon. Termasuk do salah satu nani ida ni par jamita di ngoluna. Imam bohado ansa mertua jala songo dia do menikmati ngoluon. Masay bagas do temani minggu tai siswa do hagiok ni Portibion. Namar lapata di asa tujuan do arani nguluta dakulat di Portibion. Alay saluhu na siswa daroi. Bahasa torok jolma menyanyiakan masyasiakon kesempatan di nguluna. Asek ko rajumat taro di bagasan ngulun saluhu na lasal pudo dang buy mulak tupuri. Asa nguluta ikut tapake kesempatan gabi mertua jala pasu-pasu. Alani dia makadongan ahado ipola na pinasa ni parjamita di bagasan turpu taon. Idura asa bagas nang berengot na mamukasan ayat 41 ayat 10 saring. Alain yang dohonon na asa unang paambisihu hita dingoluon. Tung masetakas do dihatao parjamita. Ala saluhuk do zolmai gudang aka ambisi na boy manerek ngoluta. Gabi oleh hita apatis. Gabi oleh hita depresi. Tung masetakas do dihatao parjamita alani ambisi jolmai. Gabi akka marsi gulut ma. Bahkan masih bunuan. Masih pararuan. Alani harta. Alani jabatan. Alani hamoraon. Neng lebih tampil. Neng asa sukses. Sada suku-suku nama saya kasar jumata di bagasan ngulutaw. Boy do aho sonang. Jala boy do ambisi. Jala boy do taulahon ni. Jawaban na alus na takas do di hatahon. Buku parjamita. Boy do halak ambisi. Boy do halak sukses. Boy do halak
mararta boy do hala mamora, boy do hala marjabatan, saluhu ne pasu-pasu ni. Alay neng idot tatakas songon nanido ni Raja Salomo. Asa ima iberengotta naikon gabesada dalan manada. Di bagasang nguluton ima pakorhon ni pasu-pasui di bagasak kita. Bisakah saya bahagia dengan kerja keras? Taida ma setrupukon. Ala masadakas do Raja Salomo ima sada Raja Naburju mula ulaon. Raja yang bekerja keras. Cara kerja ni Raja Salomo buido idota di baga satu puton. Bahkan luar biasa. Molo taida dong setrupukon gudang proyek na diulahon mana demi mencapai kesuksesan dan keberhasilan ni Raja Salomo taida dong di turpu tahun ibana sampai sukses jala sampai mamora ima di ayat opati takas do taida di si didok ibana dungi hupa balga ma akka hapa diakku hupa uli diau akka bagas bulun lapatanna proyek perumahan me tung masai gudang do dibangun ibana akka bagas akka jabu jalan akka bilangan di pauli ibana bagasna molo di partikes Januari didok mai songon investasi manang songon developer membangun akka bagas pola dakka bilangan gudang na ima taida kesuksesan ni Raja Salomo di bidang developer tung ido sada sumber ni hamoraon manang kesuksesan di ibana. Napadua kun idot tado kesuksesan di mana ima proyek hortikultura ima di ayat 5. Taida do takas di ayat 5 hubado diau akka porlak. Do paridangidangan jala khusus tu sihau akka namar parbui marragam-ragam. Boy madonot na di songon di partikian waingon proyek ima proyek perkebunan. Sarupa me songon titipi. Alani dia kadong saha porsian molo taida sian proyek na pinatupa ni Raja Salomo di bagasat turpu tahun. Luar biasa do bidang ni kebun anggurna. Do biaka macam-macam kebun naso hagwara kita do be di bain ibana. Lapatan na di si kesuksesan ni arta manang aset ni Raja Salomo di bidang pertanian ni, di bidang perkebunan ni, gaya mabait ibana tarbarita nang dia ka usaha nang dia ka kesuksesan. Bahkan di ayat ono musay taida di si ima adong proyek na dipatupa imana proyek hidrologi. Takas di ayat ekonomi Hubahid diau akka tubat mamornohi hau suanan akka narugun martuburi. Lapatan ni taida ni usaha proyek waduk na luar biasa. Penampungan air na balga na buhay mamornohi sudi akka ladagna. Termasuk akka papahanan manang peternakan na. Ima na luar biasa proyek waduk na buhay di mana lako mamornohi akka susuanan do akka papahanan asa tungdinggan jala asa uli. Termasuk aset yang sungguh luar biasa. Namangihut molo taida muse di ayat opati do di ayat pituma. Taida dope usaha ni mana ima bisnis ni Raja Salomo. Utuor ma akka hatuban bawa do bur-bur.
Adong huku diaw na poso ni akka natubo di jabukku. Tole musi akka pungan lobu do biru-biru gumodang diaw sian saluhu jolma akka na jumolo sian aku di Jerusalem. Lapatan na gudang akka pangurupina. Bahkan akka pangurupina pe muse gudang na melahirkan na tubuh di bagasna. Gabitong do nang hatuban na. Jala isima berengota hinagudang ni nang akka bisnis ni Raja Salomo. Baka di mana muse nang taringo tu akka siri do pera do akka emas. Nama dapo utung no balga dangadong mangalo ibana di Jerusalem. Bahkan termasuk popularitas ni Raja Salomo terkenal do di akka arta nang di akka jolma nang di akka ulaon nape luar biasa do kesuksesan. Dia mo kadungan molo taida akka arta do usaha ni Raja Salomo. Ranung nga saluhu na hita madokso nang nay, mertua nay, tabo nay Raja Salomon. Mungkin gudang do pera natadok gelar manang songon bukti ni kesuksesan nay. Hobartu si marana naik agadodo sada pedoman na naik idota sien ibana sada jamita tu partikyanon. Alai di ending ni turpukon omma tahida nama setakas jala tarimangi tajahama masai ulidora molo hujahaon dia 10 do di ayat 10 sadeng. Di ayat 10 do masongonon manang sadia pe na pinangido ni mataku dakwatoi dang hutio pirohak mangololoi nasa lomona aitung nalasitu rohaku mida saluhut pabahenaku jala ido atong jabarhu sian saluhut ulauku dek 10 sadang alai dung hubereng saluhut pabahenaku akan nabinaken ni tangaku ro di hangaluton akana hutaon laho baulihon idama lao salpudo salukuna jala mangiyahi alugo sa bindo aku disi da ngadok kapik nakot anggo di hasiangan dia makadongan sada pengakuan na luar biasa na pinasa ni Raja Salomo diso. Saluhu na namasay songon alogo sa bindoy di ibana nang arta, nang sangap, nang hamoraon. Alay neng dohonon ni Raja Salomo tuhitan tapahobar me songon tema ni minggutay si suada dui ay gabi songon hagip ni Portibion. Lapatan na dang nasubuy hita mamora dang nasubuy hita pijabat dang nasubuy sonang dang nasubuy martua dang nasubuy mangan dang nasubuy minum alay na porlu saluhu nai imanaw bagas tahangulukon bohado hubungan bohado partodyota hubungan komunikasi tu di bata asa masay rosudo nanay takas do honon na asa hatuaw do hasorangan ni ima holak kaporsiyaw asa hatuaw do hasorangan ni ima holak kolong di debatandwi jala molubuy hita masyaolongan di bagas sa kaporsiyaw ima hasonangan natakas na nido ni Raja Salomo. Amuak kadongan argado jamita odi hita saluhna. Ay jamita pengalaman do nanido ni Raja Salomo dison.
Songon na somal tabigi dia tahu na kapar jamitan songon na nidok ni opui Dr. Justin si Hobbing. Jamita niba hangulu hotonoton jala ngulu nibai gabi jamita niba. Ido lapatan ni hataridaan ni jamita ni hita dihalak na porsia. Dada rumusan manang analisa taringo tu jamitain. Neng takas do konon ni Raja Salomo di buku parjamitawan buku Koheleton. Ima taringo tu akka arta hamoraon pangkat na adong di Portibion martikibedo saluhukna. Jaladang adong nahot na buy bertahan manotong. Alani masada na nang tahamulatehon. Ima asa totok kita menikmati. Di bagasan lasni roha, di bagasan dami. Ikos sa dinggan bahenota. Mula dong diita pangkat, adong jabatan arta, hamoraon, lako pasangapon debata. Astuan na unang adong na pajago-jago kon na madok di bagasang nguluna. Unang adong na si Panggaron. Unang makilala ala ni Bisuk na do ala ni Guluguna, do ala ni Malona, do ala ni Tuana. Alay ingo ma, tung si lekon ni debata do itu hita. Ingo ma tung basa-basa ni debata do di hitam. Asa unang makilala hita si Panggaron mga sangasa kunito nga tarlumobi mga saon tribata. Sal pudoy songon alugo sa bingdoy. Ay hola palomian sa tokkid do hita uban na masay uli. Jalaido asa tabangum relasita to dibata do turunga jolma. Unang adong dihita kesombongan alay tarida maserep ni rohamta di arta di hamorang di hagabeon nata jaloy lama balas ni roha ni dongat tatar lumobi ma las ni roha ni dibata aton tabukka ma bibelta Matius onom ayat 30 nama dok songonom Say jumolo maluluy hamu karajao ni dibata dot atekoranna. Dungi tabahonok kudus di aka odeng tuhamuna. Amen martangia mahitan. Mauliante mariko ali Tuhan dibata marhiti hatam di bagasang mulu namion. Asa tau kami makamula teoni hobartu sakat do lomuneram. Mauliante mariko. Amen.